Don atum alam abangke pini kachethan nam abangke la ilitum akorte hedi, la ilitum akorte haladak la Dhorom Nola pu along hadak lang chonam nam pen areng sudak. Laso aputhak chingki chethan namji. Neli kaike dak puverlo, mane ilitum amonit kulat chobi nangji, business klem nangji pulote laso alam abangsi neli kaike dak thanverlo. Non abangke bang akhei atumsi ladak Karbi Anglong abangke business abangke nang capture detlo, business si latum ke business amen pensi latum dak nangdolo, longle nangnamlo, lapen ako ladak ilitum alongsi pirthe latum apiso aso chepangrenglo, lapen longle nangnamdunlo. Anke pudam pulote itum akhei atum aphanta, latum arloso atum aphanta anke lason nangke-enpi atum ta, penang an a-Miya atum, penang an Bihari Bongali atum abangke do. Lasi ilitum abangke kopi apot ma pulote kaike ta emena adim si bang alongsi kulat tame lang, han, ok, han, pe, ri, pirthe chonam nam nangji. Lapen ako ereng laso dun nanglang pulote chechak un-e mati di, alam abangke lalo, laso aputhak abangke. Lasi laso alam abangke konat lo ma ghotona pulote labang ke dak Dhorom Nola along, laso arleng an penang an thenglo, choklo, haladak inut ta Karbi ave pusi pu, alang haladak la Facebook along ko la komne ne lapu langbom langbom ma theklonglo ke la alam abangke, lasi kopi video ma pu click dunlo abangke ladak ining duk memelo alam abangke. Lasi arleng abangke kopilo ma haladak ilitum juntu spot along abangke ilitum kopi apotsi areng keso ne, kopi apot ne ilitum thenongle, same video clip pensi ili kachinidun cholo mati di. Lasi laso bostu ri tarlip nangkokpo alam abangke, lapen ako haladak ilitum la hamphang asong atum la Karbi Lo Charli Asong atum haladak kepale apot labang neli ahin pen ta chorolo, alangtum aphan la khei, ilitum la Karbi atum aphan itum khei kesung along kaike ta nangkepaprangdun, nangkarjapdun, laso hadak nangkarjapdun pen haladak protest nam pen lahai apot abangke neli ahin pen ta chorolo alangtum aphan. Lasi kaike mata ilitum abangke kacherap kachetoi kenangsot, kesung dolo pulote ilitum abangke laso dusi mane chechini chot tik alam abangke. Itum amonit komane areng sodaklo pulote itum khei chingrum nangji, di lason dokok ti itum khei mane chesong nangji, lason dokok ti. Sitame alam abangke di, emena adim si reng solo pulote lake chetherak chinso ta meme alam abangke. Lasi lason athai okol ladak Dhorom Nola along podetdetlo, ilitum along dopik prekjam prekjam adim along tame ilitum hedi lason emena adim ereng keso tang ho, emena adim si anke tam chepalongdun nanglang tho, itum adim along si anke bang dom nangpihilang buke chechak un-e. Lasi alam abangke ilitum jongsi kaike mata ilitum si paprangdun nangji pulote angton itum cherai lap nanglang alam abangke. Jongsi itum angton cherai laplo pulote alangtum along ilitum lang chonam nangji ta kam ave. Emena amonit alongsi dopo. Alangtum along itum piri chonam nang ta alam asai ave. Alangtum along ok chonam nang alam asai ave. Thik lason athai hedi chu ilitum la Diphu along ta laso ghotona ke dolo. Konat Miya atum si mane Karbi atum aphan chorak tang ho. Anke ladak anke komne along ta dolo, Manja along ta dolo. Thik lason athak prekjam prekjam adim dopik lang alam abangke. Lasi laso apot hedi alam abangke pi apot ma pulote ilitum hedi kulat kachobidun atum abang Karbi atum avepin alam abangke. Lasi ne kaike ta puverlo, do nanglang, klem nanglang, klemkle kechokchelo. La non ilitum hadak ereng sodam dak ta la Raja pu dokan alongsi alang lang chonam dam tang ho. Ke haladak alang abang pulo nangtum amonit nephan la-an nang-etek re, la-an nangtheng re kopi akaron lo puta hala ta akaron ta than thekthe. Lapen ako do rapdun mate rapdunde. Jo lason athak anke itum amonit abangke hedi, itum amonit atum abangke lapusi areng sodun pangtarlo, komane a-Miya along areng sodun tang ho, komane a-Bihari along areng sodun tho, konane a-Marwari along areng sodun tho, konane a-Bangali along areng sodun tho. Are lahai atum aphan kopilo langding nanglang ke? Lahai atum aphan langding nangnelo. Kelangding akam mata ave. Alam abangke ilitum amonit si pudam pulote emena amonit si kechokche ta along pen ke dokok ti. Emena amonit along kechokche dokok ti ke lasonlo, drok itum amonit jongsi bang akhei pen chebohonglo pulote, itum amonit ke kopilo ma hala dak bang akhei aphan ta kerapdun dokok ti. Komane la asap sup tangka poisa do atum, do chom atum tho, komane lason pulote, are nangtum kopilo laphan chebohong nang, emena amonit si anke angbong si on nanglang. Jo lason det tik alam abangke penang an do laso ghotona, lason ghotona la kor ladak badeli itum Karbi Anglong angkang hedi laso alam abang dokok ti. Itum jongsi komane aparok, komane Bongali, komane Miya pen jongsi ison ba alam abang chedam dolo pulote dak itum amonit angbong si on chok ti. Lason dokok ti, lasi lason abangke chokchelo, bang akhei ke lason kali. Bang akhei ke kopi apot ma pulote latum ke choknoi chokchenoi latum ke abe bang nasi chidunji. Inat ke-ingdunde ketia ta. Sitame itum monit kali. Chok chokche pu tame itum monit abang ke abe inat nangdundedet tik. Hopu bang nasi abe dun rong tik. Lason abang ke chokche mati. Abe pulote labang ke ekdom khei jongsi chinghon nangji pulote choknoi chokchenoi. Emena monit alongsi abe chidun nangpo. Alam sap, alam pu nangpo, alam ingchek nangpo. Seme kachetheng chechok ke meme mati di. Seme non abang ke la itum akorte atum aphan abang ke kopiloma ketheng kechok. Di, la Dhorom Nora Adelong along ke mane alangphan mai kepathi a-planning lo, murder planning lo, alam abang ke alangphan seme alam akopai me-ongsi alang abang kejok chotlo. Penang an la video along tame ekdom nangtum theklonglo, neli la pura screen along biponkoklo. Nanglitum theklonglo video ke sitame neli ta chekhang an isi lahai video nangselamdunlo. Lapen lason amonit atum aphan abang ke adim klongchak nang nelitum Karbi Anglong. Pi apot ma pulote di lason ke ilitum aphan di mane mo aphi ta latum abang ke lasonsi itum aphan abang nangklembompo latum. Latum ke khei kachinghon ave, latum ke egut dode pu latum pura nangchini. Sitame ning chibi nangji ilitum ta. Alangtum koson ma nangkebi, ilitum ta hedi. Ilitum abang ke kachetheng kachechok pen abang nangne. Sitame ilitum aning chibi nang ke ilitum abang ke kopiloma. Alangtum kopi akulat si kebilo. Di. Alangtum jongsi ok kejor pote ilitum ok jor unde nang adu. Alangtum jongsi komane jongsi ladak ison bak piri adokan nangbi pote piri bin kok nang itum ta. Komane jongsi ladak jongsi komane choi pen nangkejor ma sender dokan nangkhuli pote adung dokan bin kok nang itum ta lason nang the. Pulote alangtum along kedam ya kam mata vele itum alongsi vang buke. Itum Karbi Anglong ke itumsi population ke-ong ke, latumsi population ke-ong kali mati. Ladak ke Bongali Bihari atumsi population ke-ong kali, itumsi population ke-ong mati. Ilitum jongsi alangtum dokan along namnamde pulote alangtum do-unji ma. Ji, la alam abang ke hedi. Ilitum amonit abang ke kopi apot ma pulote business ahin abang avedet. Alam abang ke lasi ne kaiketa puverlo business ilitum do nanglang. Jongsi itum jongsi ajat akulat amele itum jongsi bidun laplo pulote latum along kedam ya kam mata ave. Ke non abang ke kopi apot ma pulote latumsi pirthe nangcherai la. Nang ajat nang pirthe latumsi nangcherai la. Nang hem kechobochi abostu nang pirthe a-cement a-rod a-ita di. Nang akasu aphole aharlung latumsi bilap angtonsi. Are latum ta amena kechobonai abostu kalilo latum ta. Tangka poisa invest dunsi namnam mesi latum ta dak nangkejorlo ke. Ilitum ta thik pilo lason klemdun nangkokpo ilitum ta. Alangtumsi ladaksi kethip ketheng kali mati. Ilitum ta thek ke ante lason ta thak kechojor ke. Ta pi apotlo klemkledet ke. Itum monit abang ke kaselet. Komat monit jongsi elong bak dokan chobidunlo pulote kepajutdunsi mon-e. Di, komat ne horjun hipo, dom pitap pipru. Mane ram dampo pipedet. Di, lason nang thaktik. Lasi lason abang ke ilitum abang charli nangne, don atum ram atum lasi. Non itum amonit akorte hadak areng sodam dak ke labang ke ningduklo, lapen justice abang longvek nangpo, lapen hadak ahokpet akangsai abang long nangpo alam abang ke. Chok chokche lahai lang namdelo, itum monit si kechokchelo ne, ma hala si kechokche labang lang nangnelo. Sitame kelang namning abang ke itum khei aphansi chelang nangpo alam abang ke. Hala oso ami akopi posa reng pasodak ma. Labang ke ilitum ingsaivek nangji, lapen akangsai ta alam abang ke ilitum nane thana along pondetsi kangsai dampo labang chematha nangnelo. Bang tangka poisa do bang ke nini thom beng chokpo, bang hopta pen lote bang ke tangka poisa dokok bang ke July detpo bang ke juiverpo. Lasi lason abang ke ladak kangsai pulote ilitum, itum ta ladak itum aron atang do di, itum aron atang pen ingsai nangpo. Lapen adai areng hang nangpo. Lapen ako alang juntu areng kesovek aphan alang ko-an ma ladak keso kechelang nangpo. Alang ko-an ma medical along ko-an ma bi saline kedam akhorcha. Lahai tangka poisa alang chipi nangpo. Lapen alang kopi akulat si ladak kebi ma, laso akulat a-license ke council pen ingthanvek nangpo. A-license kangthan chot ta kali, aduk kulat masi bilongledet nangpo. Alam abang ke la-anlo jo. Akulat masi bilongledet nangpo. Akulat masi alang bibe pulo bilongledet, pabilongledet, ahem adukan anta prilaplo pulote. Alangtum konatlo? Amena adim si damjokjelo. Konat pensi kevangne lahai atum? Ne Hojai pen, ne Doboka pen, ne Nagaon pen, ne ma konat pensi kevangne? Ta lahai atum ke ahem kave kali, ahem do. Ilitum ke ladak Karbi Anglong si, ilitum ke ehem erit ladak si dolo. Ilitum ke dam athai avelo. Anke ilitum si puche pekbom lang pulote ilitum kosonlo mate. Lasi alam abang ke, ne alam abang ke di, mane Laso aphi theklonglok pen ekdom nephu hedi mane belek daklo, mane kangjinso ta kangjinso lo monit aphan ta, lapen angko kopiloma itum amonit atum ke mane kaiketa labang akhei ahin kanghon, kanghon, kanghon labang dokok. Si labang ke chokche alam abang ke. Lasi itum amonit matha pame nangji, lapen klemdam pame nangji, ahokpet si klem nangji, lapen angko komane jongsi lason haladak itum amonit kulat kechobidun pen jongsi iphan jongsi dom nangkipi pulote labang ke ilitum kadokave ta labang ke ilitum hadak dam pensi ilitum bujai dam nangkokpo. Alam abang ke latum haladak ajahak ami atum, ajahak Bongali atum, ajahak Marwari atum lason dokok di, dorok adung si kulat bidunlo pulote, itum amonit atum kulat bidunlo pulote di, laso apot nangpabidun longle ladak ke, lason ta dodo. Same lahai jongsi mo jongsi akhotona jongsi lahai jongsi do pulote ilitum abang ke alangphan bujai nangkokpo, pare nangkokpo alam abang ke. Same kachetheng kachechok pen abang ke nangne labang ke. Sitame non abang ke ilitum akorte abang ke penang an areng pasolo. Sitame labang ke ahokpet akangsai abang longvek nangpo don atum rap atum labang ke. Labang si neli abang ke lason lo, mane itum amonit atum areng keso abang ke okor ladak pu kedet kalilo, along kaprek prek jam prek jam areng keso abang ke dopiklo itum amonit. Si chetherak ta meme, chijinso ta meme, emena adim si alangtum aphan chot, ilitum kosonlo bang asar dam thedo mate. Sangprot kipi avo emek nangkangthok pu hedi, lason nang thalo. Are emena adim. Emena adim si angko non abang ke ilitum ereng sudun nanglang pu ke chechak un-e mati. Lalo alam abang ke. Lasi ilitum abang business anat abang paphrangpik nanglang. Ajar kulat ta khulidun lap nangpo. Hem doprong chokchelo. Bang aphan kangnekdun choi chokchelo. Bang kulat along choram namret pen poisa chipi der, chipipedet ta ho, lahai abang chokchelo. Ulai no, ajar kulat ta cholo chobidun nang, ya nang. Anlo pulote alangtum adim avelo. Kulat nangchobidun athai avelo, nangnelo ta alangtum automatic si damlap. Lalo alam abang ke. Lasi ne ajir abang padingvelo alam abang ke. Lasi chihek pensi neli thanlo labang ke. Haladak itum akorte abang, ajo lo alam abang areng keso si apor abang ke ko-an ne dak thanthedet apor abang dak ko-an apor si alang areng keso lone. Lapen akhotona min akhotona kopi apotsi alang haladak areng keso damdak ma. Laso alam abang ke non abang alangtum penang an ladak itum Karbi Lo Charli Asong atum hadak dam pensi ri tarliplo. Alam abang kopi akhotona ma, kopi apot ma, hadak ketheng kechok atum abang ko-an ma, lapen kopi ajoine ma. Di, laso alam abang ke ladak itum Karbi atum damlo, dak thek mechere mechet atum dak Karbi Lo Charli Asong atum dam pensi ladak protest damlo alam abang ke. Lasi ahokpet akangsai aphan abang ke ilitum apor aso chonghong chonang mo. Non, arnisi nini angbong la-an ke nangnedetpo, sitame, birta abang long dam aphrangpo, hadak itum Karbi Lo Charli Asong atum dak thekser thekser atum dak dam pensi lahai akhotona abang kopi apot ma pu lahai abang ri tarlip abang lo, lasi alam abang ke neli ahin abang ke lalo, lasi ining kejangje ke lalo, alam abang ke ekdom chethan dang tung tadelo ekdom ne la, emena adim ereng sodak pu chetherak ame chijinso ta ame alam abang ke. Si alam abang ke ne pini ke la-an avelo, mo kaprek asin longle, kaprek kaprek prekjam prekjam, asin nangko chethan thu nang, alam chethan thu nang, pini abang ke la-an avelo. Dome thakme, kardom.